Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai po sa mga nanonood. Agyan kay prinarinawakan kano na ayatay tlian na andaso para tiyaya. Andaso para tiyaya sa masa tanuaya kaya sinimba na subaya aginawa niya tambang ko tamo kiyan inindaray nunya sumuri ataw niya duwan-duwan yan sotang napagitungan ka suki ay pusana ka lagi do kagai-gai sa prepara doing ka so kapitaan ka ubakas net sa oreya o malaka iyanugon sa ginawang kainay na pari para doing ka sa malamapia sa dangka pangkapatay biyatang kadan aginawang ka puso pa